So what's up, guys? How you doing? Good morning, afternoon, evening. Thank God it's Friday, and this honorable man is here with me. Celebrity local man. I hope you are good, eh? I'm good. I'm good. So let's talk about Mohbad and also a woman who said he had an intercourse with a dog, and later there was a news that he later kpai himself, kpai herself, and later again we come hear say she lie about the kpaing. So the number one news here, the number one discussion is Ahmed Isah, the Brekete family leader, who is stationed in Abuja, just recently decided to foot the bill of Mohbad's son DNA. I'm happy for that. He said he's going to pay for the test. Let's listen, let's hear him. Don't need anybody to contribute kobo. I'm not asking for a single donation. So make anybody no go deceive una. Make anybody no talk say they donate money for Mohbad second private autopsy. Na lie. The ordinary president is handling it single-handedly. Not even Brekete family members should contribute 1 naira. Nobody should contribute kobo in the name of a second autopsy on Mohbad. Abeg. Na me talk say I go do am, and I get the capacity to do am more than 100 times. So please, thank you very much. Ahmed Isah say e get the capacity to do am more than 100 times. Not only DNA, autopsy and DNA. Because he said they talk only autopsy. DNA dey. Autopsy and DNA. Abeg, abeg, I no wan repeat that thing again. Autopsy and DNA. Good news. Say e go do am single-handedly. You know, the court has already given Mohbad family the approval to go and do their private autopsy so that that guy can finally rest. You know what I'm Since the police autopsy say they no too know wetin and wetin. One leg dey inside, one leg dey outside. So they have given them that free hand. And Ahmed Isah, the Brekete family, he say he no even wan make Brekete family to contribute. He no wan make public contribute. So do not donate again. If we see Mohbad father dey online dey beg for money for autopsy and DNA, na lie lie o. Do you know why I'm happy for this news? Na now we wan hear the original news, original results. Because since na Brekete family, Ahmed Isah dey in charge. He no go lie. He no go lie. I wish other people know who Ahmed Isah be. But I believe na only Northerner know am well well. Other state, I no sure they too know am. Na very straightforward person. Man, I think Mohbad go rest. Man, I'm so happy. Na good news. Na good news. All this one wey police dey give us, wey court dey give us, wey USA dey deny, we will see the original result now. And based on the wife now, the wife, we go know why she dey run before. We will know the real reason. I can't wait. I can't wait for the result, bro. I can't wait. Ah, I think that guy go rest. He go rest. Thank you for Ahmed Isah on behalf of Mohbad family. Make we come see if him wife come talk say, if him wife come dey dodge now, come. She no fit dodge. Since Ahmed Isah don involve himself, she no fit dodge. If he come dodge. When she wan dodge, go. No, if he come dodge, you come. If she say no. That's why I say she, if you dodge, that dodge, if you say she run, I will say all of us for final. Well, you touch No, if she dodge, that She no fit say no. She can say no. If she say no, they will force her this time. No, she can say no. If he no, court go just rule say it's not Mohbad's son. That's just it now. If she say no, then because me personally don know say no be Mohbad son. Na lie. So the result now dey expect now. Ah, na Mohbad son. The result now dey expect now. Wey say dem tell me say Na Mohbad pikin. Baba, it's not by looking alike. Na Mohbad pikin. But it's not by looking alike o. Even though na Mohbad pikin, e get some children. You know say e get some children wey you go born, just abeg, no need for DNA. You no dey see the head, see head. No. Your own pikin now, wait. Your own pikin now. Eh? No be when I see him head, I see your mouth, I see him mouth. Now I know say, ah, e don finish. But wait, Mate, abeg, wait, Mate, Mate, something. I don't know, maybe you believe in that or not. If woman carry belle from somewhere else, go another man house. So far that man, that woman dey sleep together. Na that man that baby go resemble. E no go resemble the main father. Allow, okay, make it this. 70%. Abeg, eh. You no believe again. Abeg, eh, I no believe that one o. You no believe that one. Na Mohbad pikin. Okay. But make the woman just do DNA test. Now, then why she no do all this while? Eh? Why she dey run all this while? Na okay, why she dey run? Yeah. Na because of una na. Okay, now, but now we no dey involve again. Na because of una. Okay, you go check. Na because of una, una dey hala too much. That boy no resemble Mohbad for 1 second. Dey resemble am, na Mohbad pikin. Well, Wunmi, please do the DNA test so that I can be able to defend you for where local man dey. Because it's difficult for me, who is your strong fan, to defend you. Because I like defending with evidence. Now, local man dey beat me now. May God help you and Wunmi. Amen. So let's talk about the woman. Make say e get an entanglement with our Bingo. With Bingo. So after this woman confess, because of her story, we all almost cried. You sef, you feel her story. Me, I feel her story. Woman wey dey sleep with dog. Yes, Bingo. Which story she get, man, feel? Ah, you know, me and you talk about the matter, remember? I remember say we talk about You dey quickly forget o. Wait first now. We The story be like say na when e dey grow old. When na right from when she dey 2 years old, now they dey start to dey do all those things. Okay, you know na two dog story we be talk. So I think na the other one, but I no cry for that one because that one na wey leave him boyfriend dey knack him. Okay, no, that one, no, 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 that one. Okay. No be that one. So now, later on, they come to say the girl kpai herself. Everybody was so not happy. Everybody dey sober. Everybody was so not happy about that story of her kpaiing herself. Me sef, I remember I went into my room and I cried. You sure? I cried for the girl matter. And you know e dey hard for me to cry. You understand? That's why I tell you say you sure. I cry for the girl matter. But all of a sudden, we just discovered that everything na fake. I don't know about the dog part o, but The kpaiing the kpaiing part. According to her, she say people come know her face. How people know her face in order for her to make people forget about her, that's why she go fake her own kpai matter. That's why. I think there's a video of her now. This particular girl, make talk. I think there's a video of her confessing of how she take kpai herself. Which the video I no get now, but later maybe I post her for Telegram. For any other place. She say because people know her face, that is why she decide to kpai herself because of the shame, of the shame. But nowadays, But like, your brother. When the story come, like how many months now? Ah, you forget no be last month, yeah. Yeah, I know now. Well, I know, I know say never thing. Last month now. So she come try come show face again outside. Bro, time don reach wey be say authority need to dey arrest all this fake fake stuff. Because now it's getting out of hand based on the way me I see am. Everybody will just wake up one day, forge one thing to trend or to just make one name or to make one business. No, it's high time we know when person kpai, we know say yeah, e kpai. Now no be the one wey you say, ah, that guy kpai, we go think na lie, e no kpai, na lie, e dey lie. Later, and meanwhile, something actually And something actually happen. Because the April Fool, you know, we know when I say April Fool, all the joke, when your April Fool don too much, e get when e go come be reality, we go think say na April Fool. Exactly. So all this kind of joke, At this studio. All this kind of joke is getting out of hand to me, and I no buy the idea. And I believe if they don't teach one or two people lesson, other people will learn from it. You know, I be condemn this skit maker, this guy wey fake one ritualism contest. Yes, yes. I condemn am yesterday. To me, this one too, there is no difference between them. I condemn this one too. I condemn it totally. So, Wow, and abeg, make una dey let us dey know the real story. I understand. This will be hard for us to defend. Imagine, no be you dey show me one video, one woman wey come back from outside wey say they no build her, wey dey cry inside mud. Now we can't know, we don't know, maybe it's real or acting. So when we know the main now, you know, it's getting out of hand. It's getting the fake things. Too many pass the real thing. Too many, too many. Abeg, abeg. But now when you go Facebook, you go see them. E plenty. Facebook na family, na As in, na place for fake things. E make Facebook tire me. Is anything real for Facebook? E make me everything tire me for Facebook. Everything now na content. Is anything real for Facebook? So now you can't know, you don't know the real story and the content anymore. You see person wey go need help. Truly, this man need help. He came out. Abeg, I'm dying, I need help. Now, me and you go dey look am because we believe say na content. Before you know, that man go kpai go. So, man. Okay, guys, so thank you very much for watching. Boy, Adams Link and very local man is here. Yeah, yeah, yeah. Yes. Thank you.